Hola mis bellas, ¿cómo andan? Bueno, hoy tenemos viernes de colección. Seguimos con la número 5. Que no sé, no voy a decir nada. Quiero que ustedes me dejen en comentarios qué les parece. Acá tenemos el librito Hello Kitty, quiero ser científica. Nos tocó la científica esta semana. Me encanta el azul celeste. Bueno, todas las kitties me encantan igual. Así es el librito. Ay, no saben el olor a plástico que tiene esto, me encanta. Lo agregamos a la colección. Me encanta, cada vez me van encantando más por los detalles que tienen y cómo son. Me encanta la batita blanca, la remerita rosa. Me encanta la combinación de colores. Me encanta. Así que lo sumamos a la colección. Déjame en comentarios si te gustó, cuál te gustó más de las que tenemos ahora. Así que les dejo un beso enorme. Chau, chau.